Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maaf, ibu-ibu, kalau mau pakai mik, mangecek awak die. Tapi kalau mau ndak pakai mik, hati-hati awak mandanga ne. Ya kan? Bapak Wakil Bupati beserta rombongan, Bapak Camat, Bapak Wali Nagari, Wali Korong atau Wali Jorong, Ketua Pemuda, khusus istimewa kapado para ulama, guru-guru kami yang berhadir. Bapak dan Ibu, pemuda dan pemudi, urang sumando samo sakali. Bersyukur kapado Allah, bersalawat kapado Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Nan anok tu je muncuang, baa lo urang kato. Lang liak, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Salatullah. Ala Toha. Salatullah. Ala Yasin. Cukup. Isra dan Mi'raj terjadi malam hari. Dalilnyo Quran nan dibaco di Unih tadi. Lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Malam hari. Diberangkatkan Muhammad dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa. Baa mangko malam ko Nabi di-Isra Mi'rajkan? Disabuik tadi dek Pak Ramang, Wakil Bupati. Kalau jo hati, jo mato, jo kapalo, biaso jo, ndak tamakan di kapalo awak tu sanak. Mustahilun, imposibel, baso awak, ndak mungkin. Masa dari Makkah ka Palestina, sampai langik partamo sekian ribu kilometer, langik nan kaduo sekian miliar kilometer, langik Sidratil Muntaha, Araf Muntaha Rahman, ndak ado hitungannyo, hanyo 3 jam. Ndak mungkin kito percaya. Tapi urang Duyan Taba, dunsanak ambo nan ado di siko, lai picayo awak? Tando awak urang beriman, nan ka masuak sarugo sadolah itu. Amin. Apa camai bagati makanai? Ni tahu ya tilo. Apo? Ambo maaf, Pak, pacamai, pacamai lah. Kalau mancaliak ape sadang mangaji, ambo bangih deh. Maaf, dunsanak. Ambo bagarah tu supayo taraso labiah dakek awak rasonyo. Tadi lah disabuik dek Pak Wali, ambo anak urang Piliang. Ye, sabana urang Piliang ko anak e je nan gagah-gagah je ko. Nan urang Piliang nan ko molo bantuak. Ambo juo urang sumando bupati juo bae. Sumando wakil bupati. Sumando Bustanul Arifin. Di kalau sumando urang Sikumbang, memang yo hebat-hebat, tamasuak sumando ayang je tu. Lah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, persoalan. A mukasuik engko, baa mangko malam, kenapo ndak siang hari? Maksudnya apa? Ini manandokan, Bapak Ibu, tando Nabi kito ka mambaok umat manusia daripado nan kalam kapado nan. Awak kalau bakalam-kalam ko dunsanak lago pagai. Masarakaik dalam kalam lago pagai. Niniak mamak dalam kalam baantuak-antuak. Tuangku dalam kalam bakasakian ati. Ndak cayo, cubolah uji. Tauji dulu, contoh e. Ambo, kito makan. Makan, tahu urang siko makan? Makan ndak tantu. Iyo, aniang macam lebek je. Iyo, tangango mancaliak ambo je, dek dipromoan dek Pak Ramang tadi kan. Oh, Muhammad Arif TBS, caliak di YouTube, di Facebook, segala macam. Nyo dek tacangang dek itu. Ndak tantu manjawab ke dek. Makan awak, awak, istri awak, mintuo awak, anak awak, dan minantu awak. Makan wak sudah magarib atau sudah isya malam. Sadiang makan tu mati lampu. Baa awak dek kalam tarang? Mampu lampu mati, kironyo bagindo, tantu ndak sabab tagak bagindo tadi, mancari tukiak baso kampuang ai, siko apo? Tukiak lo siko. Cembo kok marancis siko ko. Ah, Prancis. Nan mintuo tasasak lo mancari lilin. Kironyo tukiak lo basuo, lilin lo nampak, minantu tadi mujua tanggiang. Lansuang balantak. Tak, tibo di kaniang mintuo. Ah, tu bagindo, gigi awak. Cubo jawab, sia nan salah? Salah minantu? Salah mintuo? Salah urang? Nan salah siapa? Dek samo dalam kalam sadonyo. Samo dalam kalam, masarakaik e kalam, niniak mamak e kalam, ulama e kalam, Ungku Muhammad Arif e kalam, saluruah pemuda e kalam. Dek bakalam-kalam, terjadilah la date la, go date go, pa date pa, gai date gai, lago. Balah abih wakatu balah. Lai talok mangaji laki sangah 11? Laki jam 11 lai talok? Laki jam 12 talok? Laki jam 1 talok? Di ambo indak. Lah, ikolah Isra Mi'raj, Bapak Ibu, ka mambawa kito ka nan tarang. A yang terjadi, Tuanku? Yang pertama sekali, maaf, sebagaimana sabuik dek Pak Ramang tadi, lah banyak kito kini nan kalam jo pendidikan, kalam jo adaik, bahkan kalam dengan syariat agama Islam. Bara banyak ai anak kamanakan awak ndak tantu dinyo rukun wuduak. Bara banyak ai anak kamanakan awak nan indak tantu dinyo rukun basuci. Bara lo banyak ai adiak-adiak ambo nan kamanakan awak nan indak tantu dinyo rukun 13 kini lai. Baa nasib awak sudah ko lai? Ko guru-guru caliaklah, lah tuo, buya tu lah tuo. Ko bunsu tidak anyo lai, Pak. Bako ambo ndak lo lamo gati ni ko doh. Iyo, ko bunsu ko ndak bagak tuo, berapa paling tuo satahun 2 tahun ai ko nyo. Ah, ko buya, ko buya tibo ciek lai, Pak. Ha, ambo abih gaji, Pak. Tadi kato ko. Dakek wakil bupati ko doh. Awak makin banyak guru-guru ko makin taguah. Tadi kato ko. Nah, jadi Bapak Ibu yang menghormati, karena kalam jo adat Minangkabau, apa yang terjadi di masyarakat kini, Tuanku? Abih raso jo pareso. Adaik Minangkabau tu, Pak, cieknyo. Kalau dapek ciek ko adaik sanak kamanakan urang kampuang, aman nagari. A adaik Minangkabau keputusan, Tuanku, keputusan adat Minangkabau, raso jo pare, lamak dek awak katuju. Kalau nan ka lamak dek awak je, pandai urang mambuek sado di sanak. Pi lamak dek awak, katuju di urang, baru salamaik awak. Kalau dek awak je, nan ka lamak dek awak je, baserak-serak kito badunsanak, Bapak Ibu. Colah, uji je lu. Awak, Bapak Ibu, kalau tibo minantu awak maanta lamang jo maanta sumareh, maanta pabukoan, lai sanang ati awak? Gadang ayam dibaok ai, lai sanang ati awak? Putiah-putiah lancik sumareh tu, lai sanang ati? Bana ka sanang awak pulang tibo minantu awak di mudiak atau di ilia, diangkuik ai sumareh tigo rasiak, diangkuik ai pinun kopi banyak, ayam gadang-gadang. Dibaok ai ka rumah awak, jan diwawai jo, ko sadang, ko mangganggu jo, Pak. Ndak, Pak. Ko mangganggu ketenangan umum, Pak. Ndak. Taganggu deh, ko apo kaji je. Kau tengkar kau je. Ndak tarang ado jo tadi lah. Kan lai tarang aja kan? Ah, kalau tarang aman. Lai tarang di sana? Di lua lai tarang? Kalau ndak tarang berarti agak rusak tadi. Nah, lah lihat je nah, sanang lo tigo ko kaduo lah dipacian ko. Au, sanang ati. Nah, sanang ati je lah. Nah, oke, ambo baa ka sanang jamaah, yang penting jamaah ka sanang. Ulang uji baliak. Awak kini mambuek nan ka lamak dek awak katuju dek urang. Ko adaik Minangkabau, Bapak Ibu. Tibo minantu awak mangkuik lamang jo sumareh sakali kaduo. Lamang tu sagadang tonggak ko dibuek. Iyo, sabaleh batang, tigo ojek mangkuik ka bawah. Ayam e tu nan pia sagadang kudo, manyonggiang tu. Ah, diangkuik anak ngenek e ciek, si Desi namo e atau si Meli. Ado namo urang si Desi siko? Ah, maaf tadi tu Desi e doh. Ah, ka pai beko minantu awak tu, makan dulu piak. Ndak makan awak doh, Mak. Baa makan ari ka ujan, nyamuak takaka. Anak amak ndak dumah lo doh, Mak. Salinan je lah. Alah disalinan sagalo macam, nyo pai lai. Lah sanang ati wak tibo pinun kopi? Oi, urang lai sanang ati awak? Tu babaliak e disabuik dek awak, mukasi je nyo ha, ndak sabagai alah juo doh. Lai sanang ati minantu awak? Tu nan ka lamak di awak je namo itu. Pinun kopi lah tibo, lamang lah tibo, namo ko ayam manyonggiang lah tibo. Ah, ka pai. Ah, ndak ado sabagai alah, roh, ah, magaan lai mukasinyo piak. Iyo, Mak, mangalah tu. Tibo di jalan, kacek minantu e katumbuahan. 1.600.000 modal e tu, Mak. Ko, inyo kan ikhlas dek tuanku tu. Inyo kan lah dilalami anak awak mambali. Betul. Iyo, anak awak magiah pitih mah untuak mambali tu, tu. Cuma, kalau nan ka lamak dek awak, katuju lo dek minantu awak tu, ado lo awak babaso nek. Ko indak, mano sabagai alah, no, piak, ah, makasih nyo. Aku cakap, "Iyo, Mak," aku cakap. Iya. Nah, ini tentang kalam jo adaik. Dek ndak punyo raso jo pareso. Kalau punyo raso jo pareso, ditimbang e. Ayam sikua kini bara? 20 bara ayam di siko. Bara dunia. 50. Minyak bara lo sakilo kini ko? Sakian lo ko. Iko lamang bara lo sipuluah ko. Minimal, Bapak Ibu, kalau modal e 1 juta, gak 400, gak 500, indak nak ka balabiah, pulang modal. Insya Allah, rayo tibo minantu tu baliak. Kalau ndak ado doh nak ka lamak di awak nye, cangkuak baledang nye, awak nak ka bauntuang nye, ndak ado mangana sangaik alah juo doh, tarimo, Bapak Ibu. Ciek lai. Awak kalau bagalek, tibo urang di rumah awak, lai sanang ati awak? Oi, dunsanak, awak bagalek, diundang Muhammad Arif, tibo awak di rumah ambo, ambo di rumah awak, lai sanang ati awak? Tibo bupati di rumah awak, lai sanang ati awak? Tibo ungku bunsu di rumah awak, lai sanang ati awak? Tibo ungku mudo iwan, lai sanang ati awak? Kok bagalek, lai amuah awak bengken? Ko wirik di surau lai amuah tibo. Lai amuah mangaji. Batuka-tuka ungku ko ado anak, den ungku den ungku bunsu, den ungku den ungku sutan, den ungku den ungku sidi, den ungku den ungku hantu ko nek, model tu. Tapi alhamdulillah, Bapak Ibu, Sirinjang ko ungku terbanyak ni, Bapak Ibu. Kini ambo Isra Mi'raj lah bara, Isra Mi'raj lah labiah 25 hari, lah labiah 40 hari ambo Isra Mi'raj, Bapak Ibu. Di siko ungku paliang ka banyak ni tibo. Buliah diitongnyo, ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan, sambilan. Kuiro lah tibo. Ado 10 ungku siko, Pak. Tando tu, Tuanku, tando siko urang e lai saiyo sakato. Bak kecek niniak mamak, bak kecek Pak Wali, kateh lai samo mandaki, ka bawah lai samo manurun. Maiyokan di nan bana, maindakkan di nan salah. Tapi kalau lah bakotak-kotak itu, ancua kito sanak. Ungku tu a tu. Kalau ungku anu tu a tu. Kalau ungku den ko di ko, ko ancua ampu geliang ko, ko. Suaro dari ko gagah lo tu. Tapi kalau ungku tu di ko, layua je den mandanga di ko. Kalau ungku tu mangaji di ko, aman duo je den di ko. Ndak ado je samangaik den tu di ko. Ndak boleh doh sanak yang hadir. Sedangkan Nabi berbeda-beda dijadikan oleh Allah. Nabi Adam, ko lo kalabiahannyo. Nabi Musa, bagak kalabiahan. Nabi Yusuf, gagah kalabiahannyo. Nabi Muhammad, panyantun kalabiahannyo. Nabi alai, Nabi Yusuf, gagah sangaik digajian dek Allah Taala. Di semuanya mempunyai kelebihan masing-masing. Disabuik dek Pak Ramang tadi, pintar di ilmu sosial, lun tantu pintar di ilmu PPKN. Pintar di ilmu PPKN, lun tantu dinyo kameh biologi. Hebat biologi, lun tantu kameh dinyo bidang agama. Tu baa mukasuik Pak Ramang tu lewat tu? Mukasuik e samo-samo kito butuhkan. Iko ahli dikir, wah. Jo Sapar urang siko tu dah. Jo Sapar ko nyo ka bagalek, Kamih je. Nyo kumah ambo maundang tadi. Nyo lai kanai undang lo di ungku je. Mandoa lumayan. Pagunokan untuak maaja anak awak baraja badikir. Ungku ko ahli baco Quran ko. Sarahan lah watang baco Quran ka nyo. Ungku ko ahli lo tasawuf ko. Putuih dek ko. Pai lo ngaji tasawuf ka nyo. Di ndak ado namo tu income kampuang awak nan indak paguno. Jan sampai ungku banyak, pi wirik indak ado. Ko musibah, Bapak Ibu. Tadanga dek Ibu, kini ko bagian Pasaman Barat dapek musibah? Lai tadanga? Lai tadanga? Sungai Inggiang anu lai. Bilo sakik kampuang 2009? Parang alai lah. Kanai lah awak siko sanak. Alai ulun tigo lah salah tu dah, awak mati lah. Tapi awak kanai je. Tahukah Bapak Ibu? Musibah itu takkan pernah datang kalau tidak ada undangannya. Musibah ko ado surek undangan e. Ingin awak dapek musibah? Ambo tunjuakan surek undangan e. Uno ingin dapek musibah, undangannyolah maksiat atau maremehkan ulama. Krakatau meletus tahun sekian, Bapak Ibu, berpisah Sumatera dengan Jawa gara-gara meremehkan ulama. Kini awak kalau ka Jawa, kalau ndak naiak pesawat doh, naiak pesawat, naiak feri, naiak kapa, namo tu, eh? Kito tu urang siko kapa. Nampak, Bapak naiak, Bapak Ibu, patang ko sabalum dapek surek vaksin dek ambo, dari Jakarta tu naiak sajam 40 minik, naiak feri, Bapak Ibu. Naiak kapa tu, naiak kapa. Nampak je Sumatera Jawa, Bapak Ibu. Meletusnyo Krakatau, Bapak Ibu, berpisah Jawa dengan Sumatera. Apa penyebabnya? Meremehkan ulama. Ndak maanggap ulama lai, ndak ado arati ulama lai. Ulama ko taraso dinyo ndak ado bailmu lai, ndak bamapai lai. Ini dek kalam dengan agama, Bapak Ibu. Ambo sabuik sejarah, Bapak Ibu. Sakali urang kaki gunuang tu mandoa ka puaso. Pernah urang siko mandoa ka puaso? Lai pernah bamasak-masak diundang urang siak tu mandoa, lai pernah? Urang kampuang tu ditangkok e anjiang kumbang ampek ikua. Tantu dek awak anjiang? Anjiang ndak tantu. Mak kengkeang, mak kengkeang. Ah, lai tu. Jadi anjiang digulai masak lamak-lamak gulai, pakai supadih lingkue. Diundang urang pakiah ka surau tu. Kalau pakiah, Pai ka rumah awak, awak ka manjamu. Ka dijamu, so Pak Wali ko, Pak Bupati ko dijamu. Ya, tibo. Makan. Sudah makan urang pakie banyak tu. Di umah urang gaek, umah urang kampuang tu. Ah, kecek urang kampuang tu, "Eh, pakie ah. Baa raso eh? Lai lamak gulai." Namuah awak urang pakie gulai dagiang. "Alhamdulillah, Mak, berkah bana. Syukur, Mak, alhamdulillah, berkah bana. Salamo ko kami ko nampak lamak bana gulai raso eh. Haluih dagiang eh." Eh, li kau pakie lah. Dikaluan eh kapalo, kapalo apo tu? Kapalonyo tadi, ah, li tau pakie ah. Nan pakie makan tu, ah, ko kapalo ko pakie ah. Langsuang pakie tu. Manjilowek sarolah pe ka surau. Lapor ka Buya. "Baa kalian?" Kecek urang pakie, "Ndeh, Buya, kami dijamu dek urang jo gulai anjiang, Buya." "Jo gulai anjiang?" "Iya." "Astagfirullah. Kalau baitu caro awak santriku, berarti urang kampuang ko lah ndak suko jo awak lai ko doh. Ayo kito berangkat." Kameh solo, Bang. Barangkek solo urang pakie, pai solo urang beriman. Tingga urang yang malecehkan ulama, tingga urang yang maremehkan ilmu agama, tingga urang yang malecehkan, yaitunyo ulama besar yang ado di situ. Ndak lamo doh, Pak, ndak baetong ari doh, Pak, baru kalua dari kampuang ini, lansuang meletus Krakatau, hancur urang sekian ribu manusia, dan bapisah Sumatera dengan Pulau, masalah eh, maksiat. Dada pando, soda teso, do. Lawan liak, do. Lai dunsanak siko badoso? Ah, ndak baa tu doh. Awak urang biaso, pi jan lamo na. Ari ka bulan puaso, kok jauah mungkin dituruik, kok ampia mungkin dijalang, kok adaik mungkin diisi, kok limbago mungkin dituang. Bermaaf-maafkan lahir dan... Ah, salasai kaji ciek tentang kalam. Ndak panjang bana, Bapak Ibu. Dibawo Nabi dari Hijir Ismail ke, dari umah Umi Anik ka Hijir Ismail. Hijir Ismail tu bagi apak jo ibu nan lah umrah, nan lah haji. Alah awak pai ka Makkah? Alun. Ka Madinah bagai? Alun lai. Pailah lai dunsanak. Pailah li. Oh, siko li, eh. Alah pai awak ka Makkah? Oh, kok lah mulai agak moso bacaan bae ko. Sudah awak ngaji lai? Sudah awak lai? Sudah awak lai? Ah, tolong jawab kecek ambo. Alah awak pai ka Makkah? Pailah li. Jan dijawab baa-baa, jin da teja, da bawadih, jadi. Jan kecek pitih ndak ado, Bapak Ibu. Orgen 12 juta, pelaminan 30 juta, ado pitih awak ampek ambo. Ah, masalah, kenapa kok ka Tanah Suci, ka Baitullah, haji dan umrah, awak ndak, awak agak mengeluh? Permasalahannya apa, Tongko? Masalah cinto kito lebih ke dunia dari kapado la ilaha. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinto ka dunia, kapalo daripado sagalo doso. Urang, Pak, Bu, kalau utak e lah ka dunia, utak e lah ka dunia, doso juo e. Jo ape-ape tu, Bapak Ibu, apo kecek Pak Ramang tadi, takana-kana guno e nyo. Halo, assalamualaikum. Muah. Ndak ubilih baja tadi ko. Sancak tu ape Android, nampak gambar mantan itu dalam e dia. Partamo basobok di Facebook, pindah ka Messenger. Dari Messenger minta nomor WA. Dari WA langsuang lah dapek chatting. Dari chatting langsung video. Kan mangaku je sadonyo, Pak. Ambo ndak bangih doh, Pak, gunokanlah media itu sebaik mungkin. Kalau untuak selingkuh, untuak bode itu, untuak muah-muah, untuak curhat, untuak mambaco salah urang, bak kecek apak tadi, nan indak penting, maka anda anak anduang sakatitiran, anak barabah duo-duo. Manyasa dahulu mungkin kito berpendapatan dunsanak, manyasa kemudian kito indak bagu. Tibo Nabi di Hijir Ismail, dibalah dado Nabi dengan tunjuak Jibril. Cubo bayang dunsanak, tunjuak. Awak kali lo batunjuaknyo. Cubolah, Jibril di bawah jakun Nabi ko ado lubang, lubang a namo di singgiang ko. Lubang jakun namo tu? Salah lah. Kalau jakun dalam e lubang e. Di bawah jakun ko ado lubang, namonyo dek Buya Ambo dulu cakuak, cakuak lihia. Nah, iyo tu, saya ko dah. Di bawah jakun ko ado lubang. Cakuak-cakuak lihia namonyo, apo lubang jakun siko? Cakuak lihia, tu iyo tu. Iyo, lubang jakun tu dalam itu lubang tu. Tampek lalu asam. Tampek lalu kuini, jariang, namonyo ka dalam jakun lubang jakun. Tapi kalau di bawah ko, cakuak-cakuak lihia namonyo. Diantak dek Jibril, Bapak Ibu, cakuak-cakuak Nabi. Tak dibacokan kalimah la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Sakali lai, la ilaha. Dielo ka bawah, Pak. Ka bawah, sampai bawah pusek sangenek. Sangenek di bawah puseknyo, jan taruih ka bawah. Kanai lonceng gareja. Nyo ado lonceng gareja di bawah kan. Jan yang pikia tu, yang. Yang, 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 yang. Balah dado Rasulullah. Dikaluakan hati Nabi. Sungguah kawek nan dibantuak dunsanak, sabananyo ikan di lauik nan dihadang. Sungguah pun hati Nabi nan dibarasiahan, sabananyo hati sagalo kito nan tibo. Lai wak bahati? Yo bana, yo bana lai ado wak bahati. Co pareso kini ko, ati wak kini ko sakik mancaliak ambo apo sanang? Ambo ragu ka. Ado nan lah mulai marengek ati den, tuangku kan lambek lah sudah. Hati rajo tubuah. Bilo hati barasiah, kecek Rasulullah, saluhat jasadi kullu. Wa iza fasadat, bilo kotor, bilo busuak, bilo buruak, bilo ba. Mako ingek dunsanak, kalau hati nan lah busuak, ati nan lah buruak, mako karajo tangan ko nan buruak dunsanak. Pasti. Kalau ati buruak, nan dicaliak ko nan buruak-buruak. Tandonyo ado. Lalu di Facebook di baranda e, Abdul Somad, taruihin. Lalu Hadi Hidayat, taruihin. Lalu MZ, taruih. Lalu Muhammad Arif TBS, taruih. Lalu filem mesum. Ah, duduak itu. Lamo ditonton. Tando a tu, Tangku? Tando hatimu kotor. Nan barasiah lalu, ceramah Abdul Somad lalu, cancel itu je. Ceramah Hadi Hidayat lalu, cancel. Muhammad Arif TBS lalu, cancel. Tibo filem mesum. Mertua bagi jatah pada minantunya. Wah. Lamo dicaliak, laki abih filem tu dicaliak. Tando a tu, Ngku? Tando hati suko nan kotor. Patang ko beredar masalah Yakuik Kumas, Yakuik Menteri Agama, tapaleset muluik anggaik tu mangecekan. Andai kato anjiang mangengkeang sakuliliang, baa ka, kecek. Ibuik urang Aceh, urang Minangkabau, Islam sedunia berkoar, Bapak Ibu. Agak jeram, bagaimana pendapat Muhammad Arif tentang perkataan Menteri Agama? Ambo urang Minangkabau, Bapak Ibu, kecek Buya ambo, jan sampai tapuang taserak, jan sampai rambuik putuih. Baa caro e? Agak cek ambo jawab e. Kalau itu nan batanyo ka ambo, ambo simpel ambo jawabnyo. Kalau tangan mancencang, bahu pasti aman awak deh. Sabananyo Menteri Agama tu ambo ndak mandukuang gai ko doh, ah. Ndak ado gai tujuannyo manyamoan azan jo anjiang, itu tujuannyo doh. Cuma masalahnyo sangeneknyo, lupo mangango ka mangecek, itu nyo. Kan haluih memang, ah. Jan main-main anu tu lah. Kalau mangango ka mangecek, ndak itu kecek doh. Mangango ko baa ko. Kalau indak paralu kito berdebat, Tuangku. Kalau ndak juo puas hati manarimo, Tuangku, naiakan kaji ciek lai. Ah, kaji ciek lai, Tuangku. Indak buliah surandak padi, surandak bilah dalam buku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahu. Ndak juo tatarimo doh, Tuangku. Pandang karajo, la ilaha. Ndak juo talok dari tu doh, Tuangku. Minda tema, taya bawati, mati lah. Itulah katigo-tigo resep itu mah. Kalau istri Pak Ramang tahu resep itu. Partamo resep anu nan murah nan anu je dulu. Nan ago 3.000 je. 3 hari ni tibo urang ciek lai baubek, agiah nan 30.000 resep lai. Ndak juo talok doh, Tuangku, a nan 500.000 lai. A ndak juo talok tu mati manjadi. Mati lah lai, apo lai dak tantu ubek dah. Lah jo kaji paliang bawah adaik dipakai. Raso jo pare. Ndak talok doh, Tuangku, caliak yaitunyo kahandak Allah, pi Allah. Ndak juo talok doh, Tuangku, ilangan alam. Ndak juo talok dek itu doh. Ah, ndak ado kaji leteh tadi. Ya, awak urang Minangkabau, Bapak Ibu, ancak kito aman dan damai, Bapak Ibu. Tanang je lah, barang lah ka sanang ati bupati, pak wakil bupati, mancaliak awak malimpah kalua, tibo pak camaik, tibo wali nagari, tibo para ulama, banyak tibo. Sanang ati pimpin awak, tando awak sayo sakato. Pi cubolah, Bapak Ibu, awak cokok kuok ayam. Pernah awak mancaliak kuok ayam? Kuok kambiang? Ma nan gadang ayam pado kambiang pado, Pak? Ha, kuatir lah tu lai. Nah, ulang liek Bapak Ibu, nan di lua, nan di dalam, nan manonton di media tu, di Facebook tu, yang langsung Medan, Jakarta, Malaysia, Pakanbaru, Dumai, Jambi, Bengkulu, Palembang, Maninjau, Pasaman Barat, Pasaman Asli, Pagai, Mentawai, di mana saja anak-anak Minang berada. Pastikan malam ini, Bapak Ibu, kami mangaji di surau Anak Aia Kuai, nan banamo Buyan Tipih. Taba, Buyan Taba. Cubo ko Buyan Tipih. Nah, kambali kito kapado hati. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati lantera hidup ini. Bila hati kian busuk, pikiran jahat pun merasuk. Lama-lama jadi makhluk yang terku. Kalau iyo kito punyo hati dideteksi, ambo pareso ati awak dulu. Ambo yakin, ati awak lai barasiah sadonyo, Bapak Ibu, kini? Oi, ambo yakin ati awak barasiah. Lai barasiah ati awak? Tapi ambo akan lebih yakin lagi kalau awak luluih di ujian kini, Pak. Ambo uji dulu. Kini ko tanyo Pak Wali. Ka balai urang siko ari apo pun? Ndak jauah lah, ciek lah banyak lah. Ah, Jumaik. Ari Jumaik pagi, ibu-ibu khususnyo dulu ya. Ari Jumaik pagi diagiah awak dek suami awak pitih 400.000, lai sanang ati? Jumaik ka tibo diagiah pitih 500.000, lai sanang ati? Jumaik ciek lai, babini ciek lai, lai sanang ati? Tando ati awak ndak barasiah. Apo Jumaik pagi, apo Jumaik ka bara? Baa tando ati awak ndak barasiah tu mah, wakatu diagiah laki je sanang ati awak nyo. Diagiah pitih sakian sanang ati awak. Tambah banyak diagiah sanang ati awak. Tapi tibo suami awak sanang, awak bangih lai. Di mano hatimu? Lai sayang awak ka suami awak? Tu baduonyo. Oi, lai sayang awak ka suami? Lai cinto awak ka nyo? Lai awak mah barbagi jo nyo? Lah, ciek ndak lulus, ciek lai. Ko sado awak lai ko. Ambo tunjuak beko ubek, tananglah. Nyo kalau ndak dipareso lo, baa mah, Pek? Nyo dipareso lo, bara darah e, bara kadar gulo e. Ha, beko baru diagiah resep. Ndak dipareso mamuah e. Ha, cilai. Urang siko dunsanak ambo, apak ibu, bako-bako ambo banyak siko tadi, cek Pak Wali. Urang Piliang, baa manuruik pandapek awak, padi ni tantu dek awak urang siko padi? Padi ndak tantu padi? Sia manjadian padi tu? Lamah bana awak lah mangaji jo ungku mudo, jo kakak ambo ge, kuah, ku bunsu ge, guru siko, kuah. Sia manjadian padi? Oi, dunsanak sarolah lah, jan gagu lah awak nan mancari HP di lua tu, kan, ya? Oi, sia nan manjadian padi? Allah. Ulang baliak, sia manjadian padi? Allah. Manjadian kabau sia? Allah. Ulang baliak, manjadian padi? Allah. Manjadian kabau? Allah. Kironyo padi awak, Bapak Ibu, ditanam, disiang, sudah tu lah pauik gadang, sudah basiang, dimakannyo dek kabau urang, lai sanang ati awak? Ha, masih kotor ati awak. Nan manjadian padi sia? Nan manjadian kabau sia? Dimakannyo padi nan dijadian Allah dek kabau nan dijadian Allah. Baa kok awak nan bacakak? Baa? Dilapeh ne kabau e? Ayo cilako baja. Ibu, batua prediksi dulu, Pak. Ado urang nan punyo kabau ingin malapehan kabau e ka sawah awak? Pasti dak ado, dak. Dak ado singajo, kan? Baa mangko sakik ati wak ko? Nan mangko sakik ati wak, dek padi ko padi wak so e, kabau ko kabau urang so e. Ndak takana dek wak, padi ko milik Allah, kabau tu juo milik Allah. Kalau lai takana punyo Allah, dimakan dek milik Allah, tambah sanang hati dimakannyo padi wak dek kabau urang. Dadok ah, ko contoh surang, wak lah payah. Limau ni payah. Jadi, dalam mangau ni payah, cubo lah sabuik kamu. Ka sawah, iyo, ka sawah, pai ka sawah payah. Ditinggian kaji ko setiap hari. Nan malu ngaji, ngaji biko jo ungku, jo ungku kakak-kakak ambo juo, Pak. Mintak kaji paham lai, Pak, Ibu. Jaman nere-nere king kamai mampataga taba gincu jo nampak dek ambo tu. Lah bagalek urang yo bana ndak dapek ka tingga sampai ka talingo gincu. Ah, ndak mangecek, ndak makan-makan. Tu kaji tu, Bu, kalau ndak mamintak ka guru ndak dapek tu, Bu. Jauah ndak baturuik, ampia ndak bajalan, adaik ndak baisi, di bago ndak batuang, ndak dapek kaji nan tadi tu. Jadi lamo awak payah, kito naiakan kaji, Bapak Ibu. Awak batanam ka sawah, iyo, Bapak Ibu? Sia magiah awak kudaraik? Mako takana dek awak nak manam padi, sia magiah pangana? Mako nampak dek mato awak ko mancucuakan padi ka sawah, sia magiah mato? Manggarik tangan awak, sia manggarikan? Lai tatarimo kaji tu awak tu? Nan ma alun manarimo, barati alun mintak kaji ka Buya lai. Kaji, hayai, alimu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, hayun, alimun, kadirun, maridun, samiun, basirun, mutakalimun, ujuik, kidam, baka, muka, fatwa hadis, wahdaniyah, qiyamu binafsi, Bapak Ibu. Jan awak kecewa, umah awak lah mewah, oto awak lah mewah, anak awak di Malaysia lah buek gedung tu buah. Jangan ada sombong dengan itu. Semua itu tidak ada artinya. Anak den lah jadi tentara, anak den lah jadi polisi, anak den jadi anggota DPR, anak den jadi bupati, anak den lah jadi hantu. Jan. Iyo. Kan iko mambuek manusia tu takabur dan lupo. Oh, tu Kapolres. Kapolres tu Kapolres namo itu, Pak. Kapolres tu enakan den tu. Alah pindah lo iduang ka kaniang. Mau Kapolres kamanakan eh. Tu, nan jadi wakil pati nah. Ah, tu sapasukuan jo den tu. Ko kaji dek ko lai. Tuan nan jadi kapalo dinas kini tu nah. Ah, tu badunsanak jo minantu inyiak ayah den tu. Minantu lo dek inyiak ayah, apo hubungan jo pajauah bidih? Mambawa egoisme, mambawa raso tinggi, mambawa raso hebat, lupo tawaduak, lupo manyarah diri kapado Allah, lupo bahwa awak tidak ada apa-apanya, mako terjadilah seperti tadi. Mamuah den, padi den dimakan e. Dengan versi Isra Mi'raj hari ini, Bapak Ibu, ambo katokan, belajarlah ikhlas. Semua yang terjadi tak lain tak bukan program la ilaha. Karena ambo inyak ka amang, kecek buya ambo, cek buya kito, cek buya kami. Buya, awak siko mangaji jo Inyiak Sungai Asam. Inyiak Sungai Asam mangaji jo Inyiak Kiambang. Inyiak Kiambang mangaji jo Inyiak Koto Tuo. Inyiak Koto Tuo mangaji dengan Ungku Syekh Piaman dan Ungku Malalo dan guru-guru lainnya. Inyiak Malalo mangaji dengan Syekh Abdul Rahman Lubuak Ipuah. Syekh Abdul Rahman Lubuak Ipuah mangaji dengan Syekh Jangguik Itam Lubuak Ipuah. Syekh Jangguik Itam Lubuak Ipuah mangaji dengan Tuan Syekh Burhanuddin. Syekh Burhanuddin mangaji dengan Syekh Ahmad Al-Kasasi, dengan Syekh Abdul Rauf Singkil. Syekh Abdul Rauf Singkil mangaji dengan Syekh Ahmad Al-Kasi Al-Madani. Syekh Al-Makasi mangaji terus ke atas sampai kepada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali mangaji dengan Rasulullah. Rasulullah mangaji dengan Jibril. Jibril datang dari la ilaha, la ilaha. Tu, Bapak Ibu. Tu ranji guru nan ambo dapek dek ambo tu. Sabananyo ranji guru tu nyato sado di guru, Bapak Ibu. Lah, kecek buya tu. Kecek buya dulu, baliau ko sakik labiah kurang salamo 7 tahun. Sakik. Ndak ado urang mangaji, ndak ado urang biai, ndak ado urang sagalo macam, bansaik miskin. Sahinggo wesana istrinya, kecek buya, manangko buya bacarito ka kami, kami pakiah-pakiah dulu. Ah, uwai ko lah, istrinyo ko lah nan manjujuang batu di Kelok Kiambang tu, rumusan karajo dengan Balando dulu, dapek pambali bareh satekong, okok nipah sakabek, saguluang je. Salamo 7 tahun istrinyo bausao tu. Nah, lapeh dari ujian, anggaik ko cegak. Inyiak Kiambang ko cegak, urang banyak mangaji, mintak kurah, batahlil, darajat tinggi, ameh. Awak kini mati, agiahlah tahlil, Mak. Tahlil ka diagiah. Amak awak lah mati, ungku lo ka kayo. Astagfirullah. Baru sanak, liek do awak badoa nan mau maningga. Ayah maningga lai badoaan. Lai batahlil tujuah sidangan. Lai baagiah-agiah tahlil ka barazaki awak. Alhamdulillah. Kecek urang, Nabi ndak mambuek tu, Tungku. Ndak Nabi mambuek doh, kami mambuek. Tu jawab e. Kok biasa ajo e, jawab lai, lai yang sobok jo Nabi. Ajo, leh, kok lai jo kecek lapuak muncuang tu, cek. Bilo sobok jo Nabi. Iyo, kadang-kadang ganjil ambo ndak ado manyuruah awak batahlil jo kaum iko tu, ndak ado manyuruah. Cuma ilmu nan disampaikan dek guru kito, Bapak Ibu, kok bak kecek urang, iduik pakai mati ditompang, siang dipatungkek, malam dipaka. Dek awak lah cinto ka dunia kini, ndak takana arwah nan tuo-tuo lai, ndak takana taroyong ka pusaro lai, ndak takana bagati ka pusaro lai, ndak takana mantahlilkan ka guru lai, ndak takana mintak kaji tarikaik jo kaji paham lai, ndak takana babiaik jo bakurah lai, adolah biaik jo ungku A mah, mangajo mulai jo ungku B lai. Biat dengan guru lebih banyak tu biat tabaruk kecek dia. Mangaji wak jo ungku Muso. Biat jo ungku Muso. Basobok jo ungku Muhammad Arif, kalau mangaji paham, biat tabaruk. Bukan baganti jo ungku Muso mangaji. Mamperkuat, manambah yakin. Kalau awak lah mangaji jo ungku Muso, ndak ngaji-ngaji jo ungku lain, awak lah mangaji jo ungku Muso Siwan, ndak mangaji lain, mati ungku Siwan ko baa lai. Malah ampia mati lo ko. Ah, dulu tu kalau mangaji tu kan, tak buliah mangaji jo urang lain lai. Ah, mati. Ah, mangaji ni, tu mangamo-ngamo je ni, ya. Awak ndak mangaji lai doh, jo ungku mudo-mudo kini, batuo ungku lah mati je. Ah, duo lah ni. Beko ka maningga malanguak lo. Bunyi landeh di tapiak bunyi. Dibawa ka bunsu, dibawa ka dewan. Agak jugo dek caliak lah malanguak baliak. Awak salah. Lah sakarat baru baimbau ungku. Lah sakarat baru baimbau guru. Ajo lai lah sakarat. Lah malanguak. Oh, mudo, Gunsu, Gunsutan. Oh, Buya, tolonglah Buya, baa ko lai, amak. Ba, ba, ba. Caliak dek ungku. Ungku dek kami ungku, tugas kami tu mambisiakan kalimah la ilaha. Lah dikurah diri, lah dipulang ka Allah, dibacoan la ilaha illallah. Ah, kecek tu. Bakicuik kate. Dibisiakan ungku baliak. Ya, ya. La ilaha illallah. Oh, batambah malang lu, eh. Ungku tu takuik lo caliak lai. Wantu je apa, Mak? Agak je ungku tu, ndak baa kalau ni, beko mati je tangah hari je kau je. Permasalahannya apa? Masalah e, batanyo ka ungku dek lah ka mati je. Tu ndak masuak bisiak tu. Bisiak ko rasio batunjuaknyo, babisiak ko jo nan tantu di urang. Awak babisiak ka urang mamanjek kambie, tanyoan ka e, bara kambie ciek, tantu dek tu. Sabab karajo memang kambie tu. Iko nan dibisiakan ka Allah. Allah tu ndak tantu die doh, nan tantu die pitih, pitih, pangkek, pangkek, harato, rumah mewah, ladang sawit, oto mewah, itu isi utaknyo. Agak mati bisiak dek Allah, kan? Tu malah rumah, eh. La ilaha illallah. Lah, kecek Buya tu, waktunyo lah sembuh, razaki lah meluas, ujian sudah terlepas. Ah, kato baliau, kek Buya Mato Aia, banyak muridnyo yang lain, bukan Buya Mato Aia je, kek Buya Sungai Asam bagai. Ah, kato baliau, waden, wakatu sakik patang ko nan lah suah di den. Tu tacengang anak-anak, eh. Baa tu, Yah, urang dulu rentan ka guru ko bayah. Baa tu, Yah? Iyo, wakatu den sakik patang ko nan lah suah taraso di den. Baa lah suah, Yah? Sadatiak je, ndak lupo den ka Allah. Baru maangguak-angguak. Dilapehnyo di Buya kek kami, yo maangguak-angguak lah wak deh. Iyo, wakatu nan payah tu, acok Tuhan takana kiro. Wakatu umah awak mewah, istri awak cantik, pangkek awak tinggi, pamilihan bupati awak manang, ah, tu murah tu nyo tu. Pandai tu urang sadok lah tu nyo, Pak Damang. Manang tu pandai urang salah tu. Awak di manang, murah tu nyo tu. Pamilihan wali nagari, manang, pandai urang tu. Tapi kalah, banyak urang ndak pandai. Kadu-kadui nampak mungkin kami. Kadang-kadang ado nan goyah. Apo namo tu, Li? Tantu namo tu. Diri dia tu, ada. Pajatili. Awak jan tiru-tiru tu. Kalau nak katalok doh, Bapak Ibu, jan sato main. Ambo pernah mangecek ka Pak Wali Nagari dulu, wakatu jo wakatu alun jo Sutribu lai doh, wakatu jo urang Koto, pasangan sia tu? Urang Koto, urang Sungai Sangit jo Gunuang, pasangan limo ni. Azhar. Ambo makan di kadai ibu, di kadai ibu opas, di Sungai Sangit jo Gunuang. Agak jambo, Pak, nyo kan dalam suaraku mamak deh, Mbok. Kalau manang murah ko nyo, Mak. Tu baa tu, Ngku, siap-siap untuak kalah. Baa tu, Ngku, bukan nak manyokong. Kalau manang, pandai juo salah-salahnyo. Sia ndak pandai manang? Manang. Tapi siap kalah itu penting. Siap manang ndak penting. Manang oke, tapi kalah siap. Kenapa? Kalah jo manang. Kalau nun samo kalah jo manang lai doh, Pak, alun duduak paham lai. Kecek buya kito, kecek guru kito, Sesam, kalau alun samo buliah jo buluih lai, alun duduak paham lai. Talok banyak baik, ah. Angguak-angguak lo banyak baik. Kaji kami pakiah-pakiah di surau ni, Pak. Lah habih wakatu ko dah. Alun juo. Laki dah marah mangaji dek ko. Urang di lua baa ko, pulang wak lai. Ayo, jadi cukuik sedemikian. Iyo, pulang wak lai. Nah, jadi intinya apa? Hati tadi, ya. Di kalau hati janiah dan hati barasiah, samo buluih jo buliah. Tunjuakan kami teori ko, ambo tunjuakan teori. Pi sarai mintak kaji ka guru beko paningga ambo. Caroe mangko ka samo buluih jo buliah, Bapak Ibu. Caroe caliak urang tukang agiah lo. Manjadian awak barazaki sia? Manjadian awak bangkrut sia? Ah, Allah e caliak. Baru damai jiwa. Dek kalau dicaliak urang aja, dek kalau ndak si anu, ado kalau ndak dianu, dek si anu, dek kalau ndak ka anu, dek kau. Ado kalau ndak dianu, dek kau ndak ka anu, pi dek lah dianu, den anu lo dek kau. Aden dek jo anu dianu, den anu lo jo anu den, kecek. Nah, bilo ka sudah anu tu, tu. Den dek jo anu dianu, den anu lo jo anu. Ado kalau ndak jo si anu dianu, ndak ka den anu-anu, pi dek karano anu den dianu, den anu lo anu. Kau paninggalan Buya Kusni Sarbeni, guru ambo bayo. Nyo anu, je gak satangah jam tu, minggu ko dek anu. Alah, babuko lo, gak nyo anu je, boleh. Ah, buko lah, buko je, ye putiah ko baga pulo. Bismillah. Ko, ndak kezib kini mangkian naik kaji ndak. Tu istilah merek versi dulu tu. Kini istilah merek kito ni maju saketek, Bapak Ibu. Deteksi hatimu, ingin hati barasiah, tarimo suko apo nan didatangkan oleh Allah Subhanahu. Ulang baliak, Bapak Ibu. Cubo diuji dulu, lah baubek ati urang ko apo alun? Ari Jumaik diagiah dek suami wak piti 500 ribu pagi li sanang ati? Ini induak lah laki-laki dosa leh. Jumaik katibo diagiah wak piti 600 dinaiak satu lai sanang ati dosa nak? Jumaik cek lai nyo babini cek lai lai sanang ati? Alun barasiah ati. Ah, barajalah beko, baa caro. Tuangku ko nak kalamak dengan laki-laki je. Ndak kalamak dengan laki-laki doh, Bapak Ibu. Ambo magiah modal supayo awak tahan. Ambo tanyo ibu, ndak ibo, Bu, mancaliak urang padusi ndak balaki? Urang padusi ko sasam kan? Saraso kan? Kini urang padusi lah 90 urang, urang laki-laki 30 kini nyo, Ibu. Ah, kalau awak je sorang punyo laki, baa nasib kawan awak ko? Ndak ibo awak. Kalau ndak, oh, galak laki-laki, eh. Wah, yo, sanang ati laki-laki ni, eh. Ah, kini laki-laki kalau dihansau ni, tanang, eh. Ambo adil ni, ko. Lah, jadi cuma tu pelajari untuk satu nyo, baa caro menenangkan itu. Bisa dek itu ko, bisa. Kalau basuo itu beko, baru kito, insya Allah, fil jannah, masuak kapado sarugo Jannatun Naim. Tapi, Bapak, maaf, lelaki yang mana? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lelaki yang benar-benar membina perempuan lahir dan iko malam lah jam 2 main chip di lapau. Iko nak salam baik paja. Katanyo dalam Quran, Bapak Ibu, Allah mengharamkan judi, tapin taruah, khamar, minuman mabuk, khinzir, daging babi, semuanya nyata oleh Allah dalam Al-Quran. Ko, main chip tu sangenek tu, ko. Walaupun sangenek, walaupun banyak. Kadang-kadang ado nan indak pandai main chip lah, putiah uban e. Ah. Teh talua ampek lah. Main teh talua lo lah putiah kapan lu bilih paja. Bakacomato mancaliak iyo. Ah, tu, Mak. Kamanakan, ah, tu, Mak. Suduang putiah. Suduang putiah buliah cuki. Kalau di iyo buliah cuki. Andi tu. Kalau ado buliah cuki di iyo tu bodoh urang Singgiang tu. Masa urang Singgiang pandai bakawan. Ndak buliah cuki di iyo tu, jo. Mato buliah di iyo. Jaman dian-dian urang lah, jo, jaleh cadiak candi lah. Ah, ai, Bo, ambo ndak managah doh. Wahai sagalo apak-apak nan di lua, di dalam, nan di rantau, di mana saja anda berada, bueklah sadoe, pado hakikaik e di ateh dunia ko buliah e sado alahnyo. Sagalo e buliah e sado alahnyo. Tapi, setelah kito baagamo Islam, kito lah jadi urang, lah jadi urang, ya, Pak? Ah, baru ado nan batagah kalau awak urang. Kalau mau, ya, Pak? Baa mangko ditagah bazina, awak urang. Baa kok ditagah bampok, awak urang. Baa kok ndak buliah main chip karano awak? Ah, kalau ndak urang, silahkan. Baa kok bamain chip jo dada, den kan ndak ganti lah, ganti jadi urang. Buliah. Kadang-kadang ndak pandai lo urang siko mambeda nan ma nan urang, nan ma nan indak. Ah, ko tando we urang, ah, nampak we sumbayang. Ah, ko nyo urang. Colah transparan je. Ado pernah jawi ka musajik nampak ado, Pak? Jawi pernah ka musajik? Ndak picayo, tanyolah bisuak. Wi, wi. Ah, tu dah. Baa ndak ka surau, wi, malam tadi? Ah, kaja jawi tu, awak kan ndak urang doh, Jo. Sagan awak ka musajik, kaja. Oh. Wah, kalau baliak Bapak Ibu, ini masalah hati jo kaji awak urusan. Awak ka naiak ka langik nan katujuah. Pertanyaannya, kenapa hati Nabi dibarasiahan, Tuanku? Karena ka bertemu dengan zat Tuhan yang suci daripada suci, haniang daripada haniang, jaraniah daripada jaraniah. Innallaha nazifun. Allah tu zat yang suci, takkan pernah menerima yang kotor. Allah tu sampurno jaraniah. Ndak kan pernah manarimo yang kotor. Jan heran awak dunsanak, baa mako dalam sumbayang ndak amuah Tuhan takana. Manga dalam sumbayang, dalam mangaji je, ape je dicaliaknyo. Tuhan lo ka takana dalam sumbayang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ari ampia puaso, anak alun juo bakirim. Takana yo. Anak alun bakirim takana. Baa mako ndak bisa Allah takana? Baa mako bisa khusyuk dalam sumbayang? Permasalahannya apa? Hatimu panuah dengan dunia. Bagaja jo guru-guru ko, doa baa mambarasiahan ati dari dunia. Jan anggap-anggap remeh kami pakiah-pakiah ko, Bapak Ibu. Ha, pakiah ndak ado SPDI ko, ndak ado SAGG, doktorandus, ndak paralu doktorandus ko dah. Iko baru tagak, Pak Ramang, doktorandus Rahmang, MM, hanyo MM rang. DM master ko, oh, taceng ah. Ati pun dengan pakiah mamairi tagak, ibu ya sudah lah. Ah, pakiah tamat sekolah indak, indak sekolah nah, adu jotos tadi, Pak Ibu. Tagak lah kami, Pak. Oh, bagai je, ya, dianggap urang, wak gigin saguang ko dianggap remeh je, Pak. Amuah kami pakai-pakai urang remeh, Pak Ibu. Bisa lo kami buek surau, bisa lo bali oto mewah, bisa lo istri cantik, bisa lo manyolah anak kami. Kok indak mangaji pakiah anak kau? Ajo ah, nanti ka agiah makan anak urang tu. Baranak lo dek kami nye. Ha. Yo, mantang-mantang kami pakiah, jan anggap remeh, Bapak Ibu. Bahasa Inggris kami pandai lo, Bapak Ibu. How you understand? Yes, stand. Ko aniang je. Ah, yang aniang lo, yang Jawa lah, yang. Yes, stand. Alah, kenal ya, Bapak Ibu yang hormati. Persoalannya kini apa? Bersihkan hati kalau ingin bertemu dengan la ilaha. Hadapi dunia dengan hati janiah dan barasiah, iduik akan indah dan istimewa. Tapi kalau hati kumuah, sabanyak ajo pitih awak, satinggi ajo pangkek awak, iduik akan gersang. Ndak picayo, cubolah. Makin banyak pitih, makin bantuak setan bantuak. Pulang ka kampuang, acek mah dekan. Ah, mak, mak, ko mau niang, ko mai tam, ah, paja cap kilik kariang. Barumah ko kambia ko dipanjek ko. Urang campilik ko, Bapak Ibu, dapek musibah gadang. Urang pacampilik ko urang paling dibanci di dunia. Ambo sobok jo bupati, dak lagi bali oto, baru banci ambo kayak tu. Lah jadi bupati, pakiah dak tagiah bali oto. Lah jadi wakil bupati, gai. Oh, Pak, oh, pakiah minta sadakah, minta, Pak. Yo kan ado jadi tu minta-minta. Yo, ambo nak nyindia-nyindia gitu loh. Ambo mangecek dulu gitu. Iyo. Apolai mamak awak lah. Pulang kayo jo kato oto mewah, goreng ciek ndak tabalian dek dah. Ah, kecil sana, ah, kayo sorang, lalu bajalan aja. Sapo ndak tibo lagi, mak. Kenapa? Urang sampilik tu dibanci oleh seluruh manusia. Allah banci, malaikat banci, ulama banci, masyarakat banci. Orang bakhil, orang pacekek, jauah dari ulama, jauah dari manusia, jauah dari Allah, dakek kapado narako jahan. Manga urang banyak, urang banci samo urang, urang panceke samo urang panceke, bangih je lai. Ajo panceke, ambo panceke lo, samo banci tu. Nyo samo-samo panceke. Tapi banci lo tu. Pai ka kadai, kadai nasi makan, cecak ka sungai lah. Ah, cek ko lai ka dibayia maningga tu. Tibo dah lah, tibo nyo lah ka sungai. Ah, kecek di pancam pilik pacak ko lai. Dalam ati macam tu, awang macam pilik. Alah, so dia pun nomor WA lah. Aja dia tak setan. Al-bakhilu la yadkhulul jannah. Orang pasang pilik kariang ndak akan pernah masuk surga. Khairun nas anfa'un nas. Sebaik-baik manusia nan lai bamanfaat ka urang lain. Kok kayo awak, bermanfaat awak di urang miskin, bermanfaat awak di urang mambangun surau, mambangun santren, mambangun masjid, awak kayo. Kalau bapangkek awak, bapapaek awak di masyarakat awak, sokok proposal, kok sagalo macam, bisa ditolong. Itu namonyo, Bapak Ibu, urang nan bermanfaat bagi urang lah. Paliang mulia di ateh dunia ko, urang nan bermanfaat bagi urang lain. Kalau manyakikan ati urang, yo baru tibo, alah tibo lo bilih wah. Ko lah bantuak bajalan, cepat. Awak tibo je bajalan. Ha, astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Cubo, astagfirullah, Rabb. Astagfirullah. Lah barasiah hati Nabi, dimasukkan hikmah, iman, yakin, Islam, dan panyantunan, dikatuik dado Nabi dengan kalimah la ilaha illallah, distempel pungguang dengan kata barbuah, dijapuik burak ka sarugo, naiak Nabi ka ateh burak, lopek partamo tibo di Taibah, lopek kaduo tibo di Madyan, lopek nan katigo tibo di Bukik Tursinina, lopek nan kaampek tibo di Baitul Lahmi, lopek nan kalimo tibo Nabi di Masjidil Aqsa. Antaro Baitul Lahmi dan Masjid Aqsa, Nabi mancaliak 17 pamandangan. Partamo sakali nampak dek Nabi, urang mangguntiang lidah. Lai awak balidah? Taulua lidah tibo di lantai, dikuduang jo basi dari timbago, timbago barasok dari narako, krak, putuih. Waduh, sakik, taulua lah baliak, dikuduang lah baliak. Pernah awak mancaliak, mancaliak mak kengkiang pulang baburu, pernah awak? Taulua, ampia tibo di lantai, dikuduang. Siapa ini Jibril? Haza ummatuka ya Muhammad. Maza? Ini orangnya siapa? Di mana? Kerjaannya apa? Inilah para tuanku. Kami tukang baco kutubah, tukang ceramah, niniak mamak, para pemimpin yang manyuruah urang berbuat baik, tapi nyo ndak mangarajoannyo. Lidah e dikuduang e. Cubo murah-murah jadi penceramah, Bapak Ibu. Jan dianggap remeh je kami baceramah. Nguduang lidah. Kadang-kadang mantang awak ceramah, dia nganggap remeh. Iyo, tutulak minyak saliter je. Iyo. Kana cewek-cewek buya leh. Ah, kecek. Manga banyak nak? Ka sawah kaji ko satu ya sari tu. Ka sawah awak bimbang deh. Ndak tahu deh awak 16 tahun di surau baru kue. Ka sumbayang deh. Masyarakat 2000, 2000 sorang. Akan masuak sarugo lo rencana eh. Balah takkan tu awak. Lanjut. Lah, ndak ado masalah sadakah, Bapak Ibu. Jan kecek lo, ah, Muhammad Arif kalau diundang pitih panganai, takkan pernah. Ambo, Bapak Ibu, ka mano pun bacaramah, dipasan dek Buya, kalau takana pitih ka bacaramah, jan pai lai. Kalau tarang, sopo gak jauah, kama urang kami mah, pati tibo gadang sadakah. Kalau itu tarang kasonyo, ndak usah pai lai tu. Baa tu, ndak elok, ndak halal, ndak bagus, ndak rancak awak berdakwah maharok gaji dari manusia. Haroklah gaji dari Allah nan ka mambisiakan ka ati pangurus tu. Tu nyo boto urang tu, cek tu. Allah mambisiakan tu, Pak Rahman. Ndak ungku mambisiakan. Caro, eh. Tu basopir, baoto tu. Maksudnyo itu Allah mambisiakan dakwah, main je tu lah. Allah mambisiakan, eh. Iyo. Lai picayo awak ko? Lai picayo awak ka Allah? Sabanyak ko tuangku undang wirid mangaji, pernah ungku tu minta pitih? Minta nyo minta, pernah minta honor? Ndak takana magiah, pernah babaliak-baliak? Ambo pernah lagi, ndak ado baliak-baliak ambo. Urang tu yo suak gadak, bisuak mantan pamain. Eh, nan tadi mo je. Kan telepon dengan rekening ko je, kan rekening tigo tu rekening mama. BRI ado, BNI ado, BCA ado, aneh. Ah, tapi jan sakali-kali seorang pakiah, seorang pakiah lah, tuangku tu gadang lah pakiah tu, ah, ndak kan pernah minta. Cuma kalau diagiah ndak pernah meno. Lah, lah, Bapak Ibu, jan masalah itu dipermasalahan, masalah kini kaji awak, masalah urang mangguntiang lidah. Kecekan nan elok awak buek lu. Suruah urang sumbayang, awak sumbayang lu. Suruah urang bakasapoan, awak kasapoan lu. Suruah urang badamai, awak badamai lu. Urang nan indak mambuek nan disuruah ko, Allah sangat mangancam dalam Al-Quran, "Ma la taf'alun," Bapak Ibu. Orang yang tidak mampabuek itu, hancur dirinya. Samo dengan lilin nan tu dah, Pak? Badannyo tapanggang, urang lain, yang tu lilin tu, Pak. Nah, setelah itu nan kaduo, ko awak deh, Pak. Jadi ungku tu. Katik tu tadi tu. Marasai nanti di akhirat. Kini ko sia lo ko Jibril, nampak nak kabu baganang di Sungai Darah. Darah nan tu masiko. Nanah, nanah jo darah samo. Ha, bacampua nanah jo darah, manggalagak. Kacakak, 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 kacakak. Masya Allah. Nyo baranang dek tu. Tiok mancogok kapalo e tibo batu, tak, rak, masuak lai. Mancogok kapalo tibo lo batu sarang tinju, masuak ka dalam nanah jo darah manggalagak baliak. Maza Jibril, ini umatmu Muhammad. Astagfirullah. Umaik ambo ko? Iyo. Baa ko di sungai jo nanah jo darah ko tingga ko Jibril? Ikolah umaik engkau ya Muhammad, nan karajo e halalal bai'a, wa halalallahul bai'a, wa haramallahu riba. Jua bali lai dihalalkan Allah, tapi makan riba paralu bana die. Awak kalau salang 10 bayia 11, ndak ado siko, ndak? Ndak ado. Tapi nan bahayo pado tu ado dek awak. Maaf ibu yo, iko wajib ambo sampaikan. Kalau ado nan talah yo oke, sudah ko jan disambuang. Pernah awak mamagang kambie sameh sabatang? Ah, mulai kini jan dipanjek jo kambie urang lai. Heh, tu lah jak dulu, dek jak dulu we lah. Cubolah bayangan, ameh awak die 10 ameh je nyo taruih laki iki ameh. Atu awak manjek-manjek kambie je sakali 3 bulan. Ba kiro-kiro urang punyo kambie kini, kambie lah 3.000 ciek. Kiro-kiro mancaliak kambie, kalau turun kambie 1.000 bara pitih tu, Bu? 3 juta, ameh bara sameh? 2 juta satangah ndak, sakali manjek kambie, sabananyo tabayia utang sameh mah. Awak dek mamagang mah. Padahal 10 ameh di kau taruihnyo. Kambie dipanjek dari daun pucuak-pucuak e dijual. Kaso dikawik kuciang kuruih ati. Ladak banyak. Dibayia jo ka dibayia kini ko ameh lah 2 juta satangah. Kali 10, 25 juta. Aduh. Oh, ndak bisa tu ko lah, ko jak dulu tahu ambo tu yo. Ciek lai. Bali jariang di ateh, ado pernah awak jua jariang di ateh? Ah, sudah ko jan dibuek lai. Kalau ndak urang mambali manyasa, kalau ndak urang manjua manyasa. Bara jariang sakaruang, misalnyo kini ko 400. Bara kiro jariang sakaruang kini? Ado 200. 600. Ah, diporong jariang urang ampek batang sapalak tu. Porong ni. Ah, urang dek punyo jariang ko ndak tukang galeh jariang. Tu ndak tantu dek bara banyak dapek tu. Ah, bali 3 juta ko ah. 4 juta lah, deh, 4 juta lah. 4 juta. Sakaruang kini 600 atau 800 ni murah baetong eh. Kiro eh dipanjek dengan tukang jariang. Duo batang dipanjek pokoknyo lah turun 10 karuang. 800 lah 8 juta pitih eh. Dijua tadi bara? 4 juta. Kiro tu saparo tu ah. Panjek sahari lai. Tu lah lapan 10 karuang lai. Alah 40 juta tajua. Ah, kecek urang punyo jariang. Sanang ati urang punyo jariang apo indak? Urang tukang bali? Ah, tu nan salah. Ciek sanang, ciek kecewa. Ini yang dilarang. Oh, awak lah biaso. Iyo dek biaso tu mangko kini mah sampai. Ungku Muhammad Ali tu jadi undang-undang sudah boleh keluar. Nah, sampai lah gimana? Awak parangai awak nan kanai dek tu. Kau mau di sana? sampai awak ndak tahu biko. Iyo lamak untuang tu lamak. Kalau kironyo jariang tadi dimakan dek tupai, dipanjek urang dapek duo karuang. Galak urang punyo jariang. Duo karuang perenyo. Nak jua 8 juta duo karuang. Tapi urang mambali lai sanang ati, eh. Ha, ini dihukum haram jual bali seperti ini. Ubi je lai. Ubi tahu urang siko ubi? Ubi ko buah di ateh apo di bawah? Dalam tanah kan? Den bali ubi ni sapalak 3 juta. Awak cuma lah banyak lah 3 juta. Kiro eh, Bapak Ibu, dipanen dek urang tu ubi tu, takalua anggaran 10 juta. Wah, aduh. Nyasa den manjua. Kok den cabuik tadi sorang tu, tajua 10 juta. Kiro eh, malah tu lah, ubi tu urek je saduak lah je. Ba kiro, lai sanang ati urang punyo urang mambali? Ah, indarkan. Baa caro iko? Bongka, den bali palak ubi ni sapalak aneh. Jadi, caro e baa? Bara kalua, kok kalua sakilo 1.000, kok 10 kilo bayia 10.000, kok 1 kilo bayia 1.000. Sanang nan mambali, sanang nan manjua. Baru ha dateh ha, lal dateh lal. Ha. Ko indak, Bapak Ibu. Salih pagang e palak urang, salamo 20 taun lah panen lo 40 juta. Ah, urang tu lah manggigi-gigi, apolai sawit kini ko. Digadaian dulu hargo sawit 350. 500 digadaian sawit awak 10 tahun, 20 juta. Kini hargo sawit 3.400 per kilo. Sakali panen je saton 3 juta satangah. Duo, satahun je lah bauntuang eh. Ha, urang punyo sawit lah manggigi-gigi. Lera baja. Rugi deh. Mati. Namuah lah. Itu ingin namuah lah yo, anu, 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 anu. Dah, dulu kan lalu mah. Lah sapakaik wak. Iyo sawit lah mahal. Namuah itu lah tu. Ah, ini supayo jan tarjadi badoso baliak batimbak, haram hukumnyo, rancak ja dateh ja, lai dateh lai, ja lai ja. Ah. Mau dunsanak, urang nan makan riba ko adolah baganang di Sungai Darah. Terakhir, ndak, nomor 2 terakhir. Terakhir, nomor 2 terakhir, Nabi mancaliak urang malakak kapalo. Ado komplain, Pak Jamaah? Ado. Ah, silakan. DP lagi lu bangku. Jadi yo. Ya, tapi nyo bali bakangkuang, tapi DP lagi. Iyo, diagiah DP dibali jariang uni ko, sakaruang 10.000, 10 juta, 1 juta. Apo dulu juo urang diagiah, namo e kuluak, apo namo tu kalau jawi namo tu? Jawi apo namo tu? Ndak ado lo tadanga namo kalau awak bali jawi diagiah tu lagi 1.000 lo nyo pai lai, apo namo tu? Kuluak jadi lah. Nah, tadi ko DP, diagiah pitih supayo tajua jo urang lah. Tu ndak salah, gitu lah. Ndak salah doh, tapi nan harago tetap menurut ukuran yang ada. Misalnyo bara sakilo kini, atau bakaruang, bakaruang 400, yo udah, agiah cadangan tu kan supayo juo kilo lain je. Nan harago tetap jan kini dibali, tu dipanjek satahun lai. Lah, muah harago satahun dulu tu, Pak Jumaik. Ado yang bali 400 kilo je. Kini jadi apo 800 kilo sakaruang. Ndak bisa. Caram ando jadi awak bajua bali. Tapi nan harago manuruik akad yang disepakati wakatu itu. Ndak baa-baa tu doh. Biaso itu nyo tu. Manahanan belah namo e. Den bali jariang uni nanti ko ha. Kalau babuah, ini babungo, babuah. Jadi buek lagu tu bungo, haram hukum e, Pak Jumaik. Jariang babungo labek. Ah, diborong dek awak 10 juta. Ah, kiro e, ari lampu. Ndak ado lakek cialah, batapuak matiang gitu namanya. Baa dunsanak, iyo batarangan kaji ko neh. Iyo bajalehan neh. Mun ndak sungkan-sungkan Bapak Ibu, ini manyalah manyangkut kito iduik ka mati dunia ka baakhirat. Kalau lai indak ka mati, wak bueklah apo takana. Tapi kok lai iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat. Mari kito kambali kapado Quran dan Sunnah. Danga kecek ulama, danga wirik ka surau ungku-ungku. Ko surau wirik ungku tujuah tibo e. Nak ka mati-mati minggu ka tibo nyo. Mari ini, surau ko bunsu tibo lapan. Ah, mano surau ni awak baranak. Baranak taruih ye tiok minggu. Ah, rencana itu ka masuak sarugo lo rencana itu mah. Ah, kan nak masuak tu ya, Bapak. Lah, sudah itu, alah, sudah pada baik. Semua tu nak tentang itu. Kini nan ka nan isi nan disabuik dek Pak Camat, Pak Bupati di Korea. Nampak Nabi urang malakak kapalo. Tak. Balah kapalo e. Nyo pakai patok duo, rap, pacah. Rabbah, masya ya Jibril. Ini siapa ya Jibril? Ini umatmu Muhammad. Astagfirullah. Umaik ambo baa kok kapalo iko dipacah iko? Iko lah umaik engkau Muhammad, nan kaniang iko ndak pernah samo tinggi jo ampu kaki. Baa urang Doyan Taba Sungai Garinggiang, lai pernah samo tinggi kaniang jo ampu kaki? Bilo? Sumbayang. Kok sumbayang mayik awak ado pakai, yo, tibo di pauik mayik tu, yo. Allahu Akbar, tu malah. Jago mayik. Waktu bilo wakatu, "Subhana rabbiyal a'la wa biham." Bilo baco itu? Wakatu bakoa ado tu. Subhana rabbiyal a'la. Ndak ada. Tu bakoa ndak ado subhanallah bihamdi. Wakatu sujuik baru. Ndak, kok ka itam kaniang rancak bana. Tando agak kuaik sujuik. Kalau urang itam kaniang, jan sentimen lo agak tu dia lah. Dibandiang pado urang ndak sumbayang, ijau kaniang dek ah, paluang. Tando sujuik ko hebat. Iyo itam kaniang. Ndak didagarin, ndak. Kau bali suuzan lepas. Nah, cuma itam tu mungkin ado kobekam kok lah. Tapi awak jan suuzan lo ka urang itam kaniang tu. Labiah rancak jo itam kaniang lai sujuik. Awak ndak sato je sujuik doh. Kalah malok pado inyo beko tu. Ha, cuma kalau ditanyoan, tando sujuik tu apo ngko? Tando sujuik tu kecek Allah ndak itam tu. Wujuhun nadirah ila rabbiha nazirah. Wajah mereka bercahaya memandang akan Allah. Kalau cahaya tu itam tu apo barasiah? Ha, barasiah model muko Muhammad Arif tu lah bini. Kau dah dok baco cayo Allah, cayo Muhammad ni. Kau dibaco cayo Allah, cayo Muhammad, cayo bagindo Rasulullah. Eh, babayo deh, bayo. Kau pun babaco ni kau. Kau dek samo duduak jo wakil bupati, ya, tambah gagah ni kau. Kau duduak samo Pak Wali, dak katakan, nah, betul. Nah, urang liek Bapak Ibu, kaum muslimin, nan di lua jo nan di dalam. Orang yang tidak sholat, mamacah kapalo nanti di akhirat. Baa mako paralu na sumbayang ko, Tuangku? Ambo kasa saketek, Pak. Perbedaan urang jo indak urang di sumbayang ko lah. Urang, iyo, sumbayang limo kali sahari. Jawi, ado sumbayang? Ah, itu arti. Di supayo nak babeda urang ko jawi, disuruah dek Tuhan sumbayang. Pikia-pikialah ko, indak ko nak pareso bisuak pagi. Indak burak sumbayang lah, nyo. Ba aja. Indak burak sumbayang. Ayo, ko nak burak sumbayang lah, nyo. Ayo tu. Burak ndak ado sumbayang doh. Nyo tadi dek baganti-ganti sampai sumbayang ni. Tapi ambo tadi nak capek, nyo. Tu mako ambo taruih tadi tu. Kalau tibo di Tebas, sumbayang dulu kan, burak indak, kan tak kato tadi tu. Tibo Nabi di Badian, sumbayang Nabi, burak indak, kan tak kato ni. Tapi kalau tak kato, bilo awak ka tibo? Sajauah tu bajalan. Kok ka naiak lo ka ateh langik ka tujuah ko. Tu mako ambo dongkak aja tu. Makasih banyak masukan supayo ndak lupo ambo tadi tu. Nah, iyo. Dia perbedaan tando ambo Allah, tando umaik Muhammad. Maaf di sana. Sabananyo kalau anda sumbayang, mampamaluan namo Nabi, om. Masa umaik Nabi ndak sumbayang? Awak umaik Nabi Muhammad. Iyo umaik Nabi Muhammad awak? Iyo umaik Nabi Muhammad awak? Tando umaik Muhammad tu sumbayang limo kali sahari. Kalau ndak sumbayang, jan mangaku jadi umaik Muhammad. Malu den, cek Nabi. Kok siko Nabi tu kok bade malu den. Umaik e ndak sumbayang. Umaik Nabi Muhammad ndak sumbayang, ndak malu Nabi gati tu. Pencemaran nama baik Rasulullah. Rasulullah, Habibullah, Nabi Muhammad, kekasih Allah, Nabi Muhammad, asal sakalian alam, Nabi Muhammad, pamuncak sakalian Rasul, Nabi Muhammad, penghulu sakalian alam. Tapi umatnyo ndak sumbayang, malu Nabi. Tu mako, awak mangaku jadi umaik Nabi, pi Nabi alun tantu mangaku awak umaik lai dunsanak. Ambo lah agak rusuah mancaliak awak. Lambek nan ambo sudah ko ndak? Jiko makin lauik, makin dalam aja, Bapak Ibu. Baa mako ndak sumbayang ko Jibril? Karajo banyak, wahai Muhammad. Nyo ka sawah, nyo ka ladang, nyo ka badinai, nyo ka jadi wakil bupati nanti ko. Nyo ka bakoa, ko contoh saudara. Ayo banyak, ayo lah, suah kalau banyak kau, anak banyak masukan. Ka bakoa ge, baa kecek sumbayang. Oh. Kecek Buya dulu. Dek ulah lah bakarajo kalimik-timik, mancari ladiang jo mancari sabi, mato jarum jo mato pinjai, lah tingga pulo sumbayang muga. Dek ulah lah maduduak di palanta, manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam berita, dari Jokowi lah sampai ka Mbak Mega, lah tingga pulo sumbayang. Dek ulah lah malalo bakaruah, dari mingau lah pindah ka dalam tabuah, ari pagi salimuik ditambuah, ayam bakukuah, jawi malanguah, kiro ari lah jam 10, lah tingga pulo sumbayang. Dek ulah lah bakarajo di dapua, mambuek sup jo mambuek bubua, buek paragede jo mambuek cindua, lah tingga pulo sumbayang lu. Dek ulah lah baolahraga, balari-lari jo bakaja-kaja, main tenis jo main bola, lah tingga pulo sumbayang. Dek ulah lah manjadi sopir oto, dari Padang ka Padang Sago, pai pagi pulangnyo sanjo, lah tingga pulo babuko. Dek dunia semata, tingga Allah, tingga ibadah. Ulaika humul khasirun, kecek Allah. Inilah orang yang paling rugi nanti di akhirat. Hati-hati, awas, kalau lai takana iduik ka batuka jo mati, sanak. Kalau lai takana iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat, pastikan anda terjalin dengan Allah Subhanahu. Salat artinya berhubungan dengan Allah. Salat berhubungan dengan Rasulullah. Silaturahmi berhubungan dengan manusia. Pak Ramang bersilaturahmi, hadir ka surau Duyan Kuai. Anu, Aia Kuai, artinyo berhubungan dengan sesamo kito masyarakat. Cuma ndak hadir nyo bilo bersilaturahmi nyo. Di bersilaturahmi hubungan dengan manusia, bersolawat hubungan dengan Rasulullah, salat hubungan dengan Allahu Akbar. Tibo Nabi di Masjid Aqsa, turun janjang tu langik, langik nan partamo basobok Nabi Adam, langik nan kaduo basobok Isa Yahya, tigo, ampek, limo, anam basobok Nabi Musa, langik nan katujuah bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihis. Tingga ciek ko, tu urang manyabik padi. Sakali manyabik, mananam, manyabik jo sapanjang maso. Alhamdulillah ya Jibril. Elok e nasib umaik lai Jibril. Ah, karajo umaik ambo ko. Sakali ditanam e bibik tu nye, tu manyabik je taruih nye lai. Awak siko nanam padi sakali bara kali nyabik e? Ado tigo kali nyabik. Ah, ko sakali ditanam, cak, alah, tumbuah buah tu. Sabik, buah lo liak sabanta tu. Sabik lo liak, buah liak, sabik lo liak. Amuah awak nanam bibit e tu? Ambo tunjuakan. Piyo gak maha bibit e ko? Ambo gak timbo bibit e tu lai tahu dek awak je ko. Bibit e nan sakali batanam manyabik sapanjang maso tu, bibit e merek e Sinda Tesa, Dada Teda, Kahada Tekah, Sada. Lai ambo pitih ka surau? Lai ambo pitih ka surau? Beko. Jan kembo dek gian buak lah bantuak e. Kecek kau Muhammad Arif ngumpul pitih ka surau Aia Kuai ko. Nah, urang nan lai amuah basadakah dilipek gandokan dek Allah Subhanahu. Urang nan pamurah akan dilapangkan dek Allah di dunia sampai. Setelah tu tibo Nabi di Masjid Aqsa, di Sidratil Muntaha sampai Rafraf Mustahaman Hadratil Qudusiyah, tibo di ateh, kecek Tuhan, maaf Bapak Ibu. Assalamu alaika ayuhan Nabi. Tu kecek Tuhan, "Salamaik engkau ya Muhammad." Dijawab dek Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi." Kecek Nabi, "Ndak ambo je salamaik doh, ya Allah. Umaik ambo sadolah e salamaik lo nyo, ya Allah." Jadi kecek Tuhan, baru digarin dek Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Jan manggarik taruih, ye. Attahiyatul. Ah, panjang lo ado. Lewa-lewa je, Mak. Ah, dulu nampak ado, Mak. Tapi ndak salah tu doh, model tu doh, manuruik mazhabnyo guru, eh. Awak ndak ado guru nunjuakan takah, atah ko ado ungku musuh nunjuakan Allah. Musuh ado nunjuakan Allah. Ado? Ado dah kan? Bia mayor ado nunjuakan model ko? Ndak ado dah kan? Ah, banyak tu manunjuakan asyhadu an la ilaha. Di kalimah hakikaik illallah, di hakikaikan yang ado hanyo Allah. Ko ndak yo bana mancudik-cudik. Ah, dapek dek kawan ditangkok dek awak ang. Kalau laki-laki masih man kok padusi, ba bantu aja lah. Cudik kateh. Nampak dek mancik kecek kok, kuciang kecek kok mancik. Nah, tanyo ka guru, baa mako balipek tigo, basatuan duo. Karano ambo bapak ibu manyurah dulu ko Buya Ungku Sutan Hasan Basri, guru pertama ko. Ko dek kakak ko tahu ko, Ungku Sutan tahu, Ungku Siwan tahu, Ungku Budo tahu tu. Baa balipek tigo, basatuan duo. Guru pertama ambo mangaji di Sungai Asam, Bapak Ibu. Tahu dek mereka kakak-kakak guru di Sungai Asam. Ah, balipek tigo ko, ah, yang karajiah tu bana kasar. Ah, yang saritah tu bana aluih. Samangaik auih jo lapa. Tingga Allah zat, Muhammad sipaik, pulang sipaik kapado zat. Caro mamulang tu lah batanyo ka guru ka suruah. Dah, kau ado agak remeh, Bapak Ibu. Ha, ado urang nunjuak, ado urang nunjuak, ni cakau tu, ado urang. Ha, itu kan mati kan dia. Lah, artinyo ambo bayang seperti itu supayo awak tanyo ka guru. Sudah tu, ya Muhammad, apa yang kau minta kepada aku, Muhammad? Aku ndak minta apa-apa. Kalau engkau tidak minta apa-apa, ya Muhammad, aku kasih engkau gelar Habibul. Khawatim surah Al-Baqarah. Sumbayang 50 kali sahari sama. Nabi turun, tibo langik nan kaanam, ditanyo dek Musa, "Apa itu, ya Muhammad?" Sumbayang 50 kali ka untuak urang Duyan Taba, Sungai Garinggiang. Oh, weh, yo, mai, 50 kali sumbayang ka subuah. Iyo tu kecek Tuhan, ndak ka talok di umaik ang tu doh, mai. Umaik ang kajo e banyak. Yo ka sawah itu mah. Oh, iyo lo, eh. Umaik engkau tu banyak kajo e, mai. Tu baco dek Kak Musa, minta baliak kateh, baliak minta ka Tuhan, Tuhan tu pangasiah panyayang. Minta kateh. Minta kateh. Dikurangan dek Tuhan. Bara dikurangan Tuhan takok dek awak? Limo kini bara tingga? Kalau limo, kok ampek limo lah tingga. Babaliak-baliak bilo ka sudah jam bara ni, 2 hari, wah. Kalau jam 12 kau sampai 4, kau babaliak-baliak, kata lagi, jadi ampia lagi tu. Siap. Hanyo caro ini diborong lai, jan baliak lo liak, baliak lo liak. Ah, bilo kami ka tibo di Pariaman jo Pak Ramang. Pak Ramang yo ampia siko jo gua. Wih, tibo di Malai, tibo rumah, eh. Awak tahu itu apa Pariaman. Kalau kata langik sambilan kali, bilo tibo. Ah, jo borong lai, eh. Bara tingga lai Muhammad? Limo tingga lai Kak Musa. Ndak jo talok di umaik ang limo tu, tu doh, mai. Duo kali je minta satahun. Ko yo Nabi mantakan kato ba. Danga baik-baik. Hai Kak Musa, dari 50 ambo perjuangkan, kini tingga limo. Kalau ndak jo talok di umaik ambo nan limo ko, banti je di umaik Muhammad. Ndak umaik den tun. Ko bunyi awak galaknyo, Pak. Bisuak cubo raso-rasoan sahari. Kalau ndak jo sumbayang, mubazir menghadirkan Muhammad Arif ka Bapak Ibu. Lai Isra Mi'raj, nan ndak sumbayang, ndak jo sumbayang. Nan ndak bakasapoan, ndak jo kasapoan. Nan ndak bayutang, ndak jo bayutang. Nan makan riba, tetap makan riba. Mubazir maundang Tuanku Muhammad Arif, Bapak Ibu. Yo, maundang Tuanku Baro Sati Muhammad Arif dari Pariaman, nah, takah tu, eh. Teh talua yo lah suah duo pagi deh tu. Teh talua duo lah, campaan kuniang, eh. Ah, kalau ka makan inyo juara satu, kalau udah teh talua inyo nek dulu. Tapi kalau ka sumbayang, malek. Baru sanak masuk surga, wak sado enek ko. Paja ndak sumbayang tu masuk surga lo nek tu. Yang lain tu. Awak ndak sumbayang tu tantu masuk surga dek ma. Nan rajin awak sumbayang, awak sumbayang sunaik ke awak. Anu tantu masuk surga tu, paja ndak sumbayang tu masuk surga lo tu. Yo nak muah awak tu. Antiang lain tu. Suai awak tu. Usia kalua. Cubolah lalu, kalau bisa malalu oto tu, ah. Santiang sopir ko. Bola kalua, Pak, oto tagak. Anu ngaji lu, Pak. Bisa mah lu singajo tu. Ah, mau. Ba, sudah lai. Alun jo lai, tu kan ka kalua tu, ah. Sampai oto dek, oto Muhammad Arif tu, tu. Wah, tanyo tadi mah, ndak baa tingga ko, oto siko ko, ba. Ndak baa doh, ko lagi sudah mangaji je. Kalau kan dulu pada waktu tahu, lah, dia mau sopir, sopir sontak lai. Lah, ulang dia, Bapak Ibu yang berhormati. Dipastikan, wahai dunsanak ambo, kalau sudah Isra Mi'raj, nan indak sumbayang andaknyo sumbayang, nan indak puaso aruihlah bapuaso, nan indak bazakaik kalua, nan indak bakasapoan kito baleh Muhammad, ndak minta kurang lai doh. Indak. Salamaik tingga ka Musa, salamaik jalan Nabi Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi barancak pado burak, burak mamubuang ka udaro. Dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakan pandang nan ampia, panek burak maninggi, burak marandak. Kiro Nabi lah tibo di kota Makkah, Isra Mi'raj lah tam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.